Olu sasazo ngqo lwendaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. Linyukile inani labantu abangasebenziyo eMzantsi Afrika ngokweenkcukacha manani ze-Stats SA. I'm sure members will be tempted to say the 49 people who moved from being citizens to become refugees, is that a threat to national sovereignty? It's not a threat to national sovereignty. Umphathiswa kwi-ofisi kamongameli uKhumbudzo Tshabeni uthi ukushiya kwabembeli abangama-40 abayokubaza imbali eMelika asindwe nokuphazamisa ukhuselo nobukhosi beli. Molweni emakhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Inani labantu abangasebenziyo eMzantsi Afrika linyukile ngokweenkcukacha manani ze-Stats SA. Izinga lentswela-ngqesho kweli linyuke ngomyinge ka-1% lisenza 32.9% kwikota yalo nyaka. Eli nani likhule kakhulu kwiinkampani zabucala, kwezorhwebo kunye nezolimo nemigodi. Iqaqobana leembacu zama-Afrikana amhlophe lamkelwe ngezibele ngamasebe karhulumente aseMelika lisakugaleleka kwisikhululo senqwelomoya iDulles ngaphandle kwaseWashington DC. Eli qela lincothuke eRhawutini ngobusuku lanqumla ngeDakar eSenegal phambi kokuba liyokuthi ngcu eMelika. Liqela lokuqala ukuxhamla kwinyoba ivulelwe imbacu ngumongameli waseMelika uDonald Trump kwinto ebizwa ngokuba luqweqwediso lwabantu abamhlophe kweli. Eli qela lama-Afrikana belikhangeleka liyimfe kukudinwa ihambo, kodwa luthongo lukaBlanket unqumo ngethuba lisamkelwa ngamagosa karhulumente we-US. The president made it clear that Afrikaners in South Africa who were the victims of unjust racial discrimination would be welcome to come to the United States, and he's now delivering on that promise. Imbacu ezichazwa ngokuba kweli ziyangcuthekiswa kwaye zoyikisela ubomi bazo lekhe kuba zityalwe kwiindawo ezahlukeneyo zaseMelika apho ziza kuqalisa inkqubo yokuqheliswa. Lo gama kuza kuhlangatyezwana nazo zonke iimfuno zazo kuquka izindlu nezinye iinkonzo. We underscored for them that the American people are a welcoming and generous people. Urhulumente woMzantsi Afrika uwabhebhetha njengalulwimi etywaleni amabango okuba ama-Afrikaner amhlophe aphethwe gadalala kweli. Umongameli Cyril Ramaphosa ethetha kutyelelo lwaseburhulumenteni eCote d'Ivoire. I had a conversation with President Trump on the phone, and he said, "What's happening down there?" And I said, "President, what you've been told by those people who are opposed to transformation back home in South Africa is not true." Kunjalo umongameli waseMelika uphawule ukuba ulindele iqiza likarhulumente waseMzantsi Afrika eWhite House kule veki ezayo. The leadership is coming to see me, I understand, sometime next week. And, we're supposed to have I guess a G20 meeting there or something, but we're having a G20 meeting. I don't know how we can go unless that situation's taken care of, but it's a genocide that's taking place that you people don't want to write about. Nanjengoko eliqela lokuqala selamkelwe njengembacu eMelika kulindeleke nabanye abalandele kwezi veki okanye kwinyanga ezizayo. Amaqela ezopolitiko aphawule ngokufuduka kwabembeli abangama-Afrikana ayi-49 achazwa njengembacu eMelika. The African National Congress registers its firm rejection of the United States government's decision to grant refugee status to 49 individuals self-identifying as Afrikaners. Let it be categorically stated that there are no Afrikaner refugees in South Africa. No section of our society is hounded, persecuted, or subject to ethnic victimization. These claims are a fabrication and a cowardly political construct designed to delegitimize our democracy and insult the sacrifices made by generations who fought for freedom. The economic freedom fighters is not fazed by the departure of 49 self-proclaimed Afrikaners who have been welcomed to the United States of America under the Refugee Resettlement Program. In the appreciation of the EFF, we view this as nothing but part and parcel of a deliberate campaign by the United States of America and Donald Trump to try and characterize South Africa as a nation that is perpetuating
a non-existent genocide in order to put into question South Africa's moral standing. It is a sad day when Afrikaners no longer feel welcome in the country of their birth and find it necessary to leave South Africa as it is. However, there should be understanding for the decision that they took, because we need to look at all the policies and all the measures in South Africa that make Afrikaners feel unwelcome and unprotected in the country of their birth. The PAC, we respect the right of every South African to relocate or immigrate, but that right must not be exercised on the basis of false claim. Saying you are being persecuted when there is no such threat undermines the true democratic reality of our country. It's an insult to the struggle of millions who still live under real socio-economic hardship. Amapolisa aseMpumalanga aphinda afumana obunye ubungqina obutsha kwityala lokulahleka kwentathelo aSerindlovu kunye neqabane lakhe uZodwa Mdluli. Esi sibini silahleke ngomhla we-18 kuFebruwari walo nyaka. Ukanti iintsapho zesisibini zimemelela ukuba ikhawuleziswe inkqubo yokufanisa incindi yofuzo. Kule veki iphelileyo kufunyenwe imizimba kumahlathi aseRustenburg Limpopo emva kokuba umtyholwa ekhokelele amapolisa kuloo ndawo. Kulandela emva kokuba amapolisa eqinisekisile ukuba kubanjwe abarhanelwa abakwiminyaka ephakathi ku-23 no-43 eNokaneng kwamhlanga ngoNgcwalazo lwanamhlanje. Nto leyo ke enyusa inani labarhanelwa ababanjiweyo babe 8. Amapolisa athi uphando luyaqhuba noluza kuqinisekisa ukuba yeyobani kanye le mizimba. Our cybercrime intelligence officers, detectives and cybercrime unit, with the assistance of the community, found these suspects at a hideout in Nokaneng near Rustenburg, which is the area where we found the human remains of this missing couple. A DNA matching process is already underway to match the human remains found with the DNA of close family members. Abarhanelwa abahlanu bokuqala nababanjwe ebutsheni beveki ephelileyo basengaphaya kwezitshixo kwaye sele bevelile ukuyokudibanisa amehlo nomantyi. Aba bathathu abarhanelwa bona baza kuvela enkundleni yakwamhlanga ngomso uLwesithathu ngezityholo zokuxhwila, ukuqweqwediswa kwakunye nokuqhekeza endlwini. Sinamkele kwakhona sibuyele kwinqaku lethu lokuqala elithi inani labantu abangasebenziyo eMzantsi Afrika linyukile. Ngokwenkcukacha amanani ze-Stats SA, izinga lentswela-ngqesho kweli linyuke ngomyinge ka-1% lisenza 32.9% kwikota yalo nyaka. Eli nani likhule kakhulu kwiinkampani zabucala, kwezorhwebo kunye nezolimo nemigodi. Wamfiliba umfanekiso ingakumbi xa inkcukacha manani ziveza ukukhula kwenani labo bangaphangeliyo. Inani labo lenyukela kutsho ku-8.2 million kwaye xa ulandisa elinani lentswela-ngqesho ubandakanya nabo bancamileyo kufuna imisebenzi lonyukela kutsho ku-1.2% ukuya ku-43.1% kwikota yokuqala. Abancamileyo kufuna imisebenzi kunye nabo banokutyhafa bonyuke ngama-7,000, ukanti kukwakho nenani labo bangathathi inxaxheba kwezoqoqosho konke inani labo lonyukela kutsho kwi-177. The official unemployment rate, which is sitting at 32.9%, is representative of the 8.2 million people who are unemployed and actively looking for employment. ICOSATU iti nangona intswelo-ngqesho iphezulu kwaye ikhathaza, zininzi izinto ezinokuba ngunobangela woku. The retail sector, the tourism, the hospitality sectors have quite a bit of a pickup. But look, when we're having such high levels of unemployment, and you see that you're losing nearly 300,000 jobs in a quarter, that's not good news. That's quite depressing. Ingcali kwezoqoqosho zithi impendulo yokuphucula amathuba okufumana imisebenzi akwindlela engcono yokukhulisa imeko yezezimali yeli. When we look at the level of employment relative to the size of the economy, we see that it is at a reasonable level when we compare it to historical trends. In other words,
We need to now grow the economy to justify further employment creation. Ulutsha lusaqhuba ukuba ngabona abachaphazeleka kakhulu kwezi ziphumo ze-Stats SA ziveza ukuba abo baphakathi kweminyaka eli-15 ukuya kwama-34 ubudala abangafundanga okanye bafumane imfundo enezakhono lonyukelayo kutsho kumyinge ka-43.1% kwikota yokuqala ka-2025. Umzobi oyingcali kwezophando unike inkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu imizobo yokwakhiwa ngokutsha kwendawo yengozi yokubhubha kukaNkosi Albert Luthuli. Warrant Officer Sunet Nel usebenzisa imizobo ukuphikisa ubungqina obanikwa kuphando lokuqala ngo-1967. Unel uncedise abaphandi bamapolisa kuphando lutsha lokubhubha kukaNkosi Albert Luthuli. Sebenzisa lemdwebe ethulwe enkantolo Warrant Officer uSunet Nel uchaze kabanzi umsebenzi awenzile njengengxenye yokwakhiwa kabusha kwendawo la okwalimalela khona inkosi Luthuli. Utshela inkantolo ukuthi uthembele kumbiko wophenyo lokuqala kanye nezithombe namavidiyo amasha athathwa abaphenyi. Utshela inkantolo ukuthi ngokusekela ubufakazi obuqoqiwe unombono ukuthi inkosi Luthuli washawa abantu akazange ashayiswe isitimela. The calculations is significant in showing that there was sufficient time for the perpetrators to have assaulted the deceased and subsequently carried his body across the bridge from the north to the south before the locomotive would have crossed the bridge. Unel uveza ukuthi wawucwaninga umbiko wokuhlolwa kwesidumbu kanye nokulimala kwenkosi Luthuli ukuze enze lemdwebo. Uphinde waveza ukuthi ngokubona kwakhe obunye ubufakazi obathulwa ngesikhathi sophenyo lokuqala ngo-1967 akusilo iqiniso. Inkantolo iphinde yabona izithombe zokulimala kwabantu abayisulu zezingozi zesitimela kusukela ngo-2016. Unel utshela inkantolo ukuthi ubufakazi babo bukhomba ukuthi Luthuli washawa. The conclusion, it would be highly unlikely because the suspect would also have been injured as a result of the pressure and the speed of the train. Ubufakazi bukaNel buqinisekisa lobo bochwepheshe abathathu sebethula ubufakazi enkantolo. Ngaphezulu kwalokho ubalule ukuthi kuyavela ukuthi emva kokulimala izingubo zenkosi Luthuli zaziphelele futhi esagqoke nesicathulo. Uthi lokho kufakazela bakutholile ukuthi cishe inkosi Luthuli yashawa. Kwindaba ze-SABC kungu-Ayanda Mhlongo eMgungundlovu. Ingozi zokutsha kwabantu zezinye zonobangela abaphambili bokufa kwabantwana kweli ingakumbi abaneminyaka emihlanu nangaphansi. Isebe lezempilo nenhlalakahle eNtshona Koloni nombutho wezokhuseleko lwabantwana weli zimemelela kubagcini babantwana abazali nengingqi ukuba kuthatyathwa amanyathelo okuthintela ukutsha kwabantwana nanjengoko liqala ixesha lobusika. Icandelo labatshileyo kwisibhedlele sabantwana iRed Cross Memorial lithi umyinge ongaphaya kwama-80 abantwana abathe babhaliswa kweli candelo kunyaka ophelileyo unobangela yaba kukutsha zizinto ezingamanzi ezishushu. Kambeke ugqirha kwicandelo lotyando labatshileyo uphefumle ngobungozi obumandla obungathi maxawambi bubangelwe kukutsha nokuba umntwana usindile nanjengoko ukutsha kungabonakala ubomi bakhe bonke okanye angakwazi ukwenza intshukumo ezithile. Most of our burns are being managed in the community or outpatients, and we conduct close to 4,000 appointments a year. So that's not individual patients, but that's number of consults that we conduct for burns patients. Kananjalo ugqirha Mendisi ukwathe izinga lengozi zokutsha kweli liphezulu kunelehlabathi jikelele. Umbutho ongenzinzuzo omele ukhuseleko lwabantwana kweli utendalazise indlela ezahlukeneyo ezifana nokubeka ikhandlela kwingqayi yeglasi ukuthintela izigigaba zokutsha. Ukwaleke nangolwazi lamanyathelo wokuthatyathwa xa ethe watsha umntwana. The biggest thing that you can do in the event of a birth, take the exposed area and let it run under cold water for at least 15 to 20 minutes. If it's a bigger area and you have cling wrap, put the cling wrap around the area and get to a medical facility as soon as you possibly can. But we need to dispel those myths of the toothpaste and the butter and the eggs and those sort of things.
Kuqininiswe ukuba ngundoqo kokugxabhagxabhisa ukubalekisela umntwana ekliniki wakugaxeleka kwingozi yokutsha ukuthunyelwa kwizibhedlele kusukela kwiikliniki ngokumayela nobuzaza besiganeko. Ukanti ke kulumkiswe abantu abadala ukuba bangazideleli ezi zilumkiso nanjengoko ulusu lwabantwana lu-ethe-ethe kunelabadala ukutsho nkqu nokuchithekelwa ikofu kubantwana ingayinyewe emandla. Umbutho wabasebenzi bakarhulumente eKimberley nabanqunyanyisiweyo emsebenzini lisebe lezemidlalo nezemveli uthi ukunqunyanyiswa kwabo akukho mthethweni. Okukuze emva kokuba beveze izityholo zokuthutyeleziswa kwezimali kweli sebe kuquka umba ophakathi kwenkundla nobandakanye wayesakuba intloko yeli sebe kuquka igosa lesebe. Abasebenzi abanqunyanyisiweyo ukususela kwinyanga edlulileyo batyhola ngelithi urhwaphilizo kwisebe lezemidlalo eMntla Koloni sele luqatsele kakhulu. I have since 2023 together with organized labor outrooted very much corruption in the department. Abasebenzi kweli phondo uthi iinkqubo ezizizo akhange zilandelwe ekunqunyanyisweni kwabo basebenzi. Following this matter by way of unfair suspension because we deem it a bullying exercise. Employers continuously bullying our shop steward and our members in the department. Isebe lezemidlalo lithi ngamampunge into ethi abakhange balandele imigaqo efanelekileyo ekunqunyanyisweni kwabo basebenzi. As currently sub judice, the department is not in a position to comment further, particularly on issues relating to individuals, in order to protect the integrity of the process and the rights of all parties involved. Abasebenzi uthi ukugrogriswa kwabasebenzi ngokugxothwa akunokusetyenziswa ukubavala umlomo. Ityala lorhwaphilizo ngokumagosa phezulu kweli sebe liza kuxoxwa kwinyanga kaJuni. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe sinikhumbuze zangomso ziza noxa bethu ngesizulu busuku benzolo. Mawahlangana amafu livelilanga basembo vumanje nonkanyezini niphakele uqikelelo lwemozulu yangokuhlanje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhla kuyaphawuleka into okubana noko lithe lathi rhwelele ngamafu kwindawo ezininzi phako Kapa lodubu ukunyekela phako Upington naphako Bloemfontein libe ngugqwaqwa ngamafu kwindawo eziphako Polokwane ukunyukela ngasentla kanti ke xa sawujonga imvula nomoya ngomso kuyaphawuleka into okubana liyaqhubeka lithe rhwelele ngamafu kwindawo ezininzi phako intaba ezixananazileyo phako Phumleni koMahikeng Upington kanti ke singalindela nenkungu ezawugubungela kwindawo eziqhinila phako Gqeberha ziqonde ngqo phaka lokumbukeli koKapa lodumo xa sihlabela mgamambukeli sizawujonga amaqondo okutshisa aphansi ngokuhlwa kwindawo eziphaphezulu koMsina ngu14 degrees kanti ke pha koPhalaburwa ibe ngu15 degrees Bombela ibe nguye u11 degrees xa songena kaloku mbukeli pha kwindawo ezikoPietermaritzburg koMgungundlovu nguye u27 degrees ngamaqondo okutshisa ke aphezulu ngomsombukeli thande ukufudumala pha ke koPietermaritzburg napha koThekwini ngayo u26 degrees kolisikisiki koCumce engqeleni kolutshayile sikisiki koFlagstaff koXhopozo koTsomo napha emqhekezweni koDutywa koDumasi kondatya napha koTsolo mbukeli koQumbu khona mbukeli thandela fudumala ngayo u28 degrees komani ibe ngu28 enxeba ibe ngu29 degrees phako Bloemfontein ibe ngu22 Kimberley ibe ngu23 kanti ke bamba maningamanqaku nayo iFriedberg kunayo ke ezikumbindi phako DR lithande nokuphola ngaye u22 degrees ndisatsho ndithi maziqhume ingqawe emaxhekweni Xhosini.